¿La grabo o mejor? Culo, grábame ahí, me cago en... Eso es lo que me presta a mí estudiar ahí. Sí. Pero yo mañana no voy a venir. ¿Cuál es el milao? El de aquí. Está yo, si te jugué antes y gané. Llevo las dos. Ah, sí, sí, sí. Sigo yendo siete, bueno. Me encuentro impotente. Esta sale otra vez, ¿eh? Sí. Cuidado. que se va a retirar. Esto me está con factores. llamando para... Que soy un balsero aquí y me está agobiando todo. Es que... Está bien, ¿verdad? Sí, porque luego pongo la mano a ver si fai igual. No, no te voy a perdonar. No te parece mal, ¿verdad? No te voy a perdonar. Me hace que des un par de pasinos por ahí. Nada, nada. Haz lo que quieras. Yo también les voy a pensar. ¿Vas a pensar? Pero hoy, si no me... ¿Has puesto te gano? Hombre, evidentemente, puede que sí. Todavía me queda un año, pero puede que sí, pero si no casques esta negra... ¿Tú te parece normal que pase eso? ¿Eh? ¿Te parece normal? La verdad que la tiraste, pensé que la estabas tirando contra la banda y la... La tiré contra la banda. Pero me pegó justo ahí, un poquito más para acá. Ya, para mí, mucho. Pero es que tengo mucho margen, tío. ¿Cómo me puede pegar ahí en...? Es increíble, es increíble, es increíble, es increíble. Es increíble. Tanto remar, tío, como que voy a dormir como... Al medio, ¿eh? La puta. Voy a tirar otra vez, ¿eh? Sí, vas a tirar otra vez, tío. Porque si me dejas por aquí, tío. Libre. Venga. Vale. Cuatro. Ahora sí, libre. Hazme una buena crónica, ¿eh?